Amasan muntina um sopi u le nao ho jouse nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin Pu Goulunjou, The Unsung Hero of Anglo-Kuki War, 1917 to 1919. Ama thusim ana ngaikhom kit u hitin, hijeh chun thusim hi apat apat achaichan ngai din kahin tem uve. Pu Goulun, Manlunjou hi Anglo-Kuki War 1917 to 1919 galpi a galsat lamkai khat ana hije. Ama hi Indo-Burma border gam a Hingtam kiti vangkho a haosapu jong ahi. Pu Goulunjou hi Zou Kuki tribe ahina bana nampi a dingin gin neilouvin British te satnin pan nasatah in ana lan ahi. Chuphat laiya Hingtam gamkai a gal lamkai mopu a ana pang chu Pu Goulun le Pu Langjachinjou ana hi lhon e. Ajeh chu agam alei ijakai phatah a hegil mi ana hi lhon ahi. Pu Goulun, Manlun khu Hingtam ahung kihetdohna jong hi British ten Kukite chenna jouse thinglhang gam a pasal ho 1917 to 1919 laiya France gam a natong dinga ahung mat jeh u ahi kiti le kiseikhel lou ding ahi. 1917 February lha a chun Pu Tintong Haokip le Pu N Jakhup Kholhou chu Hingtam khu le akimvel a kho um ho chu ana vil lhon in ahi. Kukiten vannoiya minthang Sapkangte gal a idou lou leu pasal hat lailai France gam a apoh mang diu damkum khu a kimuto louva i umlo diu ahi ana ti lhon jeh in Pu Goulun, Chief of Hingtam le Pu Langjaching, Chief of Kotengkot chu gamsunga pasal hat lai jouse ana tipsah lhon in ahi. Hingtam khopi chu kulpi lentah khat in ana sem uve. Hiche gal jeh chun British ho gamsung lunvuh theina din lamlen chele vale na ding ijakai kikomtona ding hihen thil le lo hijongle gamkai semtupna ding chun sum le pai lakh 20 val ana sulut uve akiti. Galpi hung kipat masang chun British ten chingthei tah in tohgon ana nei uvin ahi. Gangchal in First Manipur Labour Corps chu ana kisemdoh uvin, chukah chun Tangkhul Naga ho le Zomi Kuki ho chu mi 2000 tobang 1917 May lha chun France gam a ana thotdoh man tauve. Chin Hills langa konin jong Subedar Mangpum kitipa lamkainan British ten mi 3000 val jen France gam a ana thotdoh kit un ahi. Chuguh kiu hilouvin Lushai Hills a um sopi Mizo ho jong mi 2100 jen ama chamtah voluntary in France gam a potpu din ana kalsong kit uve. Hitobanga aban abana ahung chala gamsunga um pasal jouse tolmang dia ahung um phat chun 1917 June lha sunga chun British hon pasal hon khat France a tolmang kit ding lunggel tohgon ahin chepi kit phat uvin, muntina um Kukite jong ahung lungthoi tauvin, hiche kibol hi thil dih ahi tapoi. In le lou dalhah a, iji icha dalhah ding, ithi jongle iji ichan igeina ahet lou ding atiuvin, British te natoh chu lhangphong tah in ahin dou tauve. Jampi khu Pu Khotinthang alias Kilkhong haosatna mun a chun sajam lhah ahin bol un, kihahselna sathin salhung ahin nekhom un, kitilmeh pumin British te chu 1917 September lha a pat chun lhangphong tah in ahin dou pan tauve. Gal le tol ahung khoh cheh cheh in Manipur lhanglang south langa Hingtam gamkai Kukite lah a Zote khochen vengchenna lang jong pasal jouse potpu a kaidoh ding ana ti jeh uvin, Hingtam gamkai haosa hon jong galdouna chu tin le ha thun ana dou pan tauve. Hijeh chun September 1917 chun British hon Hingtam kulpi chu ana bulu uvin, ni sagi jen tanglou helin kikaptona ana umin ahi. Hiche kikaptona a chu Pu Goulunjou le Pu Langjachinjou chu ana lamkai lhon ahi. September 1917 lhasung, hingtam kibulu tabang bong chun, Chin Hills langa Kuki ten jong British te chunga gal ana bol kit uvin ahi. Hiche gamkaiya gal lamkai chu Pu Vankyo kiti Zokho haosapu ana hije. Ama jong chun British te khut a pasal ho pehdoh a France gam a potpu a sol ding ana nop lou jeh ahi. Chujeh chun Haka haosapu Songte le Thanlang haosapu Lalve toh ana kithokhom uva British te chu ana satkhom u ahi. Hichea pat a chun Chin Hills pumpia Kuki ten jong British te chu ana doukhom pan u ahitai. Hitichun Kuki ten jong December 1917 lhasung chun British te chu muntin achena jouseuva ana lamtin un gamsung jong ana lutsah pouve. Ana semdohsau government in le Mission Hospital ho jeng jong meijin ana halvam un. Hitabang gal thu ana khoh jeh chun Kuki Army lamkai len cheh mi phabep Pu Tintong Haokip le Pu N. Jacob Kholhou, Pu Ngulbul Haokip le Pu Lhukhomang alias Pache hon Kuki sepai phabep ana kipui un Haka mun lang ana jon uvin ahi. Hijongle British Army ho atam val jeh uvin gel bangin ana kilethuh jou pouve. Hijeh chun hilang gamkaiya chun ana um sot pouve. Hitichun Anglo-Kuki War 1917 to 1919 chun Burma gamsunga dinga Mindat gamkaiya Jonglin chan gei, lhanglam gamkaiya Lushai Hills chan, Upper Boinu luipi ot 1212 apat Lailet le Ngaphai chan gal kisatna ana umpeh ahi. Chule Somara Tract le Upper Chindwin chan jong hiche Anglo-Kuki War 1917 to 1919 galpi chun ana tohkha ahi. Hitia gal kisatna Kukite le British te ana um vang chun, Thongdut gamkai ho vang chu British te thuthun ana nung uvin, aseisei bol din ana um kit uve. Hiti ho jeh a galpi a chu lhahsamna ana um ji ahi. Hitichun British hon asepai teu Haka gamkai le Hingtam gamkai, chule Lonpi gamkai, Henglep gamkai, Chahsat gam hoa ana sol uvin, hiva chun kho 18 meijin ana hal lhauvin, meipum 600 val ana kichomdoh uvin, British sepai hon ana kipuhmang tauve. Hichea kona chu April 1919 sunga Kuki gal lamkai ho chu abanbana hung kimandoh a, gal chu hung nemlha ahi akiti. Chule Burma gam china um Falam Kuki pasal mi li jen jong British hon ana mat u ahi. Pu Goulunjou hi haosa len khat le gal lamkai len khat ana hi jeh chun British hon ana man uvin, Saudi a twikol a jail in ana koi uvin ahi. Golte ho, Pu Goulunjou, The Unsung Hero of Anglo-Kuki War, 1917 to 1919. Ama thusim isei u hichan chu hintin, thusim apat apat achaichan hin ngai ho jouse, naboncha chung uva kipa thu seijou lou kahin phong e. Thusim kit teng jongle kimuto kit dingin nabonchauvin umnom.